Igweko chamo na gusikana sokoreta magendero. Bichabo churuda chabwatwa garcha bekure gari mechi gonjorano mafuta iteka chiwiri iteka igotaro kwanda kuruse bibiyo gari ya bidding na ndonyire garage echigokorwe service. Abarundi abechipigipigi meye wodi ya Masimba nigo bemurunganiryo bokorere obube bw'abachogi ase sector yo ya boda boda. Ayo amana yande amango mwancho murigeto kwaligania senchira yobo ikira ruchinga kyoranyara kwa bogo sanga muna itugetera senchira Facebook Ndizi TV News Digital. Asensemo ya YouTube tanyara wetera Ndizi TV News na boigase website yetu na boko yasoma wetera www.ndizitv.net ero togendere kumanya na watika korwa se chinsinya Chelsea. Joshua utanera tokobatana na wetera somo no wimanyiriri terane ngoro kwa Josephat Amisi. Petra Mukeira nero ko ene ketbiche ryogi ya wikira senchira ya bene erietariane Everline Osero. Amanyie gose Emanyie Jumatato chinsa isato mwancho murere ngotoko chakorwa se county ya Nyamira ase abarai ao banyareko bakomobolia omugabano be county ya Nyamira Amos nyari banyareko ba egakwena na Amisi kanigo chia ase abarai banyareko bagochorwa amona bananchi. Haya nigago cha magega yomo governor be county ya Nyamira Amos kimwomi nyaribo kororokanaga kubwatuka chingwana abochimbe kubwatukana noboteneri ase ewodi ya Busamaro alene kubwatukana no bwa matobo tario buya igatiere no mwemsebe wodi yo Charles Keganda. Oyo kabere omo councilor anane bwensemo eyo Kennedy Gisemba boigonigo anyarekoba igakomomochi anyalibo asate biringa anyarekoba kuburwa masikani gocha ase abarai na boigo komugania anyarekoba kwene kyonyarekoba kubeka amo abarai yabo elinde gwekirania ekerenga kya magendro ime county e Nyamira. Umurikiti korwa ase county ya Nyamira job manki nigatwariganire tiorbotioro. Ase Busamaro kabongo edikira ko MCA Busamaro bakorera as direct. Maiga yomo governor we county Nyamira Amos Zaribo negati abara ikorekana ko mochia omo MCA Obusamaro Charles Keganda omo senator we county Nyamira Okongo omogeni ase omoyega we kanisa Kenya bao SDA. Na senetasa bebe para que va a senetasa bebe ao choro muy como guate yabo nyasa oringurumbu nigabara ibagenda tegwe soke gukwanira inganeye iyo kana cyo gukwane kemo natwarara ama ya musangao inke narigereirie omwesi migwa our excellence governor oyo minto nyaribo bakurutira namangana no mukansolo omo MCO ito oyo minto Keganda na twamyoka nikikure ikyaeta naenda kambwa. Oyo bwango igagwe sokia noyo kabere omukansora bwe wodi ya Mutagara yubono ekorokwa ewodi ya Busamaro asamalieta Kennedy Gisemba asagikeria chinkwane echo cyo governor twalije cyuma mosi ese kanisa ya Kenya bao omu governor agotayona nera bono ogikoba acting MCA ya Busamaro intuntu amocho walitaba acting MCA ya Busamaro igaro mu governor overall bwe county yeito egento giyokanyita bauti yabere tigato chamo nasaba baraya bugosika abarai bande anene mono korwa se wodi ya Busamaro ananda ting kebwatarama ya musangao omo senator ito erikyo kongo mugeni igare omo senator bwe county ya Nyamira lakini kuruse ito Busamaro kegororaire isemoke senator no mwana ito tebwenere tingenjeria kwana mna no mo senator nera uchikomorora omora no muntu ruarite kono gotoneta gisegi kitagite bona guchigo chaka gisegi kita omugavana atanyari kurimia ese county ya Nyamira asemia abarayibonsi barase county Nyamira kubeka kitobauti cyabo ensemo elinde bakorera amenyi be county Nyamira amagenderero ayubabete bakobachora elinde bakore njenari gukwana turuma experience na ndi buno murai bagenda batiga machiesa aripi bachamo tubugaterane amagenda akigwoti ito ya Busamaro naenda atebe inkiboronge bakubuna na Keganda na amagendero onye na amagendero Keganda ate nebo kongu anyaboria njibesi ya Busamaro kigosira na inde onye no mo MC oriete kibesi ya Busamaro omugava nache maisoma data na kibesi kintu twatengete omo MC okode gentu keke orire ekere gintu bakubuna titura amanyagati yangentuki
ekero emeroberio egenda chokomwenia omugaka Benson Kegoro oyobete omo MCA bwensemeyo nabo igo omubungo West Mogirango abarainigo babiri bagosabwa gusikana anene mono chinga kiechi nonye nabo igo nonye nyagitari ege na itambe wetero burayi bwa Kegoro umwesimi gwa Kegoro ntwanyaga tukanyokora umuchango tubwaterane asoko yani omugaka Kegoro esengira ya masikani Kinko reporteria Ndizi TV kurwase kaunti Nyamira Job Maangi Mbia mono omuliki oito Job Maangi kurwase kaunti Nyamira tukurane me kaunti ya Kisii kubatikana na maberera asiasa ayanyaraka baga kogendera ime kaunti ya Kisii bono nigo eturetia bagaka kurwase nsemo ya babasi egotuka ime nyamache besokirie na korokana bakomwegerera anene obokoreri bo mugabana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati abagaka aboni baterebu na omugabana rati nigabwate mirobere miya yokoreta amagendero ime kaunti ya Kisii aseaganirie abarayi bande ko mwachinga kina muno kogania abarayi bonse kurwase kaunti ya Kisii gochamo kubwaterana gosikana nabo igokoreta amagendero asomomenyi we kaunti ya Kisii omuliki oito Julie Kerubo na mangemono turetia bagaka kurwase nsema ya basi asese kaunti ya Nyamache nigo bachiramo na kuboria abarayi bari bakomomocha omugabano Kisii komwa isiko umwana yaye gwa masikani muno muntu ndi bwensi okorega soko igonde urata kemagana uyu tata ikobuli kende tigabori ti authority kosa bali bausikete bamwerese asemi cyane lakini asebono utwabori yo ndi bwensi no namba chumbe umuchumbe kiro muchumbe gabwate constituency ya kolimiro uyu tageta mangana tigagende buwa ya constitution akole bintu byaye muna bitakiri buna wananchi batagete bagokwana kurwase chobisi cyabo ekichigotoka nsema ya Nyamache bakora uno munyakerogobo nigo batebire umugabana Simba ayegwa maskani buna ondobwensi no morembe nga abarayi baito bagusii korwe senator korwe governor korwe machumbe naba MCA basikane kero muntu ne ofisi yaye buna choretu omorembe oyo ntutegeti Gusii turubane Gusii nse omorembe kigara buna Nyasaye anjete ndekeko era kuyitwiri imbura ntutageti ekero chingaki chia amatanga chingaki chemiga ya matanga ngaba abanene baito banse barito chorete banse koragana ebyara boigo Gusii bunense yo mwando abarayi bonsi banyare gochamo na kobeka maskani tari koragana ebyara gosekoruterana chinkwano ebyara ebi nabito tatageti ntubuno mobasi omobasi ono muntu mongaini na byare tabanta bangaini abo bakora Gusii omugabano itoga chole tuna Gusii engima tigasikwe aiwo morembe asaga okora bobe executive ya enero naba musiba embaro bagwenete bakomoteye bunonde bwansi agwa keruchikura onyarakora boigo nigabaga kabu basabe iro morembe na chingaki chinyororo chogokora egasi kero omonto ochorira subura ibyense na chori kurwase kere ward constituency baka county baka national kero omonto nacho kero kiaye kero omonto ebo masikani yaye onye ko chori obuchumbe akore mirimo y'obuchumbe onye ko chori mirimo y'omwesie akore mirimo y'omwesie omugabano ito Simba Paulo Simba rati buri bagarigiya akore mirimo yaye nguna ayetu mirimo ekibindi ekaire nguna nanda abande bayetu nabara bagakora ekibindi kiabo abarayi baito bonsi pi bakenya ingima babe bakoigwana na liense yeitera bwenere talibana korutana chingwana gochia muna bono umwana ito egabana yeito Simbarati igoto korera nga inki bakomobori bakona komwaka magena ekyagera omwana oyo ito no mwana twanjete muna twanjete ongwae gotwarenge komokorera campaign tukamokorera tukamwanja nande tukamwanja paka gakoro obugambi bwaye buya kabisa omwana oyo ito rendere umubasi arati
gakinere tiga tumusikenera kuru bugambi bwaye muna abande bakurite tari okunya kugeneria tari omuntu gutabiria tari omuntu parapara igo amagana ina atwangire mubasi bwakanire amasikani abe asomu bwakuyukuru kwarati abo muna naintu tosige kuri nyumba muna batosige tabaiboli na baito kuri nyumba wochisiko no mwana yasi kubo ngoripoteri ya Ndizi TV kochinsema chabasi Ndoke Julie Kerubo Miamana omurike ito Julie Kerubase oroboti ororo ikirano abarundi abechipigipigi korwase wodi ya Masimbe mebunge nyaribari masaba county ya Kisii nigo besokire na gutuguterare chinguma icho chigenderete koranda abuna nigo omo MCA bwenseme yo boss Mairura akanire unatibari gocha wakane bango Bagukwana manegeta seni Ndizi TV nigo abana boda boda bo banyarako bakumwegerera boss Mairura batabere nigo bale tayari gose bale ange kweneke bana banyarako bakubwatira na serikali ye county gwetera aso gwakana ebango Chinga kichiboigo nigo baruro koboria gochia se abachogi koba chinga kinyororo ase ogwikirania obokoreri bwabo Omuriki oito Mildred mumanyi na nyarako bawikirana ase nsemenyine gutwariganiria orobotiro kubatia Abana boda boda imeye wodi ya Masimba ase bunge ya Nyaribari masaba nigo bakwemurunganiria obokoreri obwebe bw'abachogi ase sekta ya boda boda ase bono batebire nigo bakubwata chipigipigi cyabo ase batari gochirenda eye koirera barobwo gutumeka chibesa chinyinge asokorose chipigipigi cyabo ase basabire omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati kurigereria engane yo asoboime elio gukweania ebikorebyo kero kende kero chigari cyarure county cyatira kipigipigi cyabo kigoda cyabwatwa kero cyabekure gari me chigonjoranwa amafuta iteka chiwiri cyiteka igokaro kwanda kuguse pigipigi yawo gari ya bidding na ndonyire garage echigokorwe service na ndopia ene garama andi buno bugimo bwa berega maishaki nete igoro bari go sabanga binte bimbigendera nduna bantu omorembe ase wodi ite ya Masimba nte tumangana mangi ase team ego correct revenue bamuraba bwata maramishinga abantu bande bakire kiguni ko rensemo batari kubeke uniform ba correct revenue bagwe koranga baroba tumire gure county ba ku request e governor ito Simba abantu ababonsi bagwe uniform go so bagwe patch e kuba identify talbe ko mwante abire baraka e kuba identify nga mbaba nabu abantu batakire kokoraki ko correct revenue ase kere e sub county etware Simba etware go gosabaiga abantu aba bamintonsa barorera amabera barusi insaiga baire nonye mbosongo mate baire marani baire nonye nsune kamate abantu abakore gasioro kera abantu bakore gasioro tutwaro morembe ndokonyara gokore gasi n'abantu tware gokora boda boda na barabunga na bunende bagotura kipigipigi nande mamateka kitware kuragira impounding fee jena ngo sabe county esengenjo ngwatorerete sana tugakwa chikura nyerusio nanda kara yana cherutigena cheru sticker yani list chicho Masimbe ye njendo nyenge mugosangereria sesi etabwati ase abantu bagochi office minute gochonjiyo nigo boigo bamochire chinguma chigendete koranda buna nigo omo MCA bwenseme yo boss Mairura akanire ogwakanwa kwebango ase batebire omo MCA bo nigo agendete kobabwatesia elio kwenekya buna ebango ngwakanwere ase oboikeranu today natogotebanga bamura abana mangana agenda chira tambenga kerokendo mu MCA kanire ngambali kuna revenue eyere wrong MCA are in support of agent yo collect revenue na murambara wenga na aba balance ya gabatenge revenue ngo bere corrected na ngainere so revenue ero ngoro tole batabire ngoro bala kuna boni ga ba promise dinga tanyo ali nero kubana direct ko mutinyu mugi dota idumangana mangi duna banta batoyero Masimba ntu esigete na inde torege ntekamo tubwate no borroba nene mono esengejo mwesimi woito boss Mairura usariwe rieta na inde tali aro totomete intuntora kana kona cha sticker sticker ngona cha tora kinto kona cha sticker chiko anano mochoko ase chinga kecho nigobagania abaraibonsi gosikwa nase bachikire ngati baligo cha gwancha siasa gosoa ase sekta ya boda boda imeye wodi eyo tundu taiti siasa ase sekta ya boda boda ebo mu MCA ebe governor ndutolege ntekam lakini ndende eyeta ya chirive aso mu MCA itu na ndutaga ni mangana yogendere kekora kana intumura itonsa tumuske na abantu tumako bosiko chigo
Bataita maskani aso MCA ito senginje timu nero rego connect revenue egotebanga MCA ito tariko babwatis naenda ko banyora njiro baba kalanchi bamuraba MCA ito no mubali talibotwa noni nuwe katariko baranchi Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Mbiyamba na umurike ito Mildred Momanyase orobo tiururu ikranu bunenchira ya moyo gusira chisemi anena sebungi ya bunchari meye kaunti ya Kisii nikoria lero omochumbe wenseme yo Dr. Charles Onchoke abaga kora umurobero bokoena na chicheka se chiskuru au Gakoena na nigo nchoka tabirenga kione getambukiro yo kwene kiabuna anene chiskuru chinyinga chenyara ko bachiko sirwa wetera a senchira ya maga cho chinga ki chiskuru chinyara to ko bachiko sikwa se omutimo ko mutambe. Thank you. Yanyarekana otalera chiward chabonchali ibere nenusu koruchi besa cha CDF National Government Constituent Development Fund to protect chiarengange meronge bere ko non chiatigara isano ibere to uja kuruchi besa project rongwena isano ibere nekengese chiwasta wata kirange chimilioni merongo kianda na inya nagende ward yariana skuru twarwange na skuru wange komi ne chief's office kyonsi aba chimilioni 13 13,400,000 such project area na award skuru ikomi ne chief's office yemo umalivanto wa skuru wange sano ibere sano sato nyanya rekana na chimilioni 15 ibere achirega gabo Bonyando inse ya Buyakumu ward anyare koru skuru inye chimilioni 13 na magana 13,400,000 iko ikarabono chibasana rure sechi skuru awo project yawo igere chimilioni 34 nabana moko sana yakora GPMC kito batenende project yawo to abasomiri inge bagende kulenda bese ya rure serikali ya CDF kolengana machiko ya serikali ende nyara wikara isi project na chira plan de ko gachwa mono ko aje school cheito primary schools kitabu ati biras rumisa ine kora na wera bange na boy go weru batore okonyo go kese igo okonyo konne go kubese NTCDF Omwancho mulira libono orobo tiorondo chikogochera nainde asenchera yobwekera muna twakumanya buri tanganinde mo Stephen nigagenderete kuruarigania akorende ndo chigogochera asenchera yobwekera no ekero to gotikana nayo nigo ekyombe getenere to bosera no bosombe bwechipara NTSA obwatrana neke gosena nsemerie tenerete obo abo bisaba nyanyimbo National Police Service nigo babere bakwenekia buna chibesa chinyinge nigo chiabere chigosiriwa na nene basukano komentekana ase chipara asibatere una ange chishiringi wetani milioni ya monuta isano nigo egosiri wa kiro mwaka nabantu wetani chiribwinye chimisano babere bagosiria amagimabo aya necingaki bagendrete koinyora bari babere bagosiria amagimabo ase emibasukano yechipara naye gani gabaga gokwanwa ase University ya Kisii ekero abamenyekuru ase county ya Kisii barenke gochengera litukeriga omurobiri obagokora wano bisa korwase gosino moteneneri korwase kyombe kyogia NTSA ase orogongo rwa South Nyanza Edenadong okwana nigo Aden Adong boiganyare ko bagakoboria bali bagendrete ko bagutumeka chipara agati yabo abarundi bechigali banyara ko bakoba maiso anene chinga ki emeyega yesuguku egendrete Here all stakeholders, government and non-government actors, to remember those who we have lost in road accidents, to support the survivors mentally and health-wise, and also to act at individual and at society level to ensure that we reverse the trend. Globally, we are talking about 1.3 million lives lost annually, and at the national stage, we are talking about 4,500 as per the statistics that is with NTSA and the National Police Service. A day like today, we are passing the message to all citizens to ensure that we are going to be responsible. We have the various category of road users, individual drivers, we have the riders, we have the motorcycle riders, we have the pillion passengers, we have the passengers. So you should take responsibility in terms of ensuring that you are safe, your safety first is paramount.
road safety is a shared responsibility from an NTSA perspective, and all of us, we must have a concerted effort to ensure that we reverse the trend. 40% of these fatalities are falling under the vulnerable road user. That is the pedestrians, the motorcycles, riders, and the pillion passengers. We are encouraging our drivers, our citizens, to ensure that they take responsible driving, and we are going to be safe as we come to the end of the festivities in December. And we are sensitizing through the element of education, and we are also taking aspect of enforcement and the aspect of engineering to ensure that we have an all-encompassing strategic intervention to ensure that we are all safe and sound. Togotikana nayo nigo abonchoreri akorwase omochi obosonga na bonchoreri bakora obonchoreri obokoboke bagenderete kubeke merobere aho yokonekia buna ngwesira bare nabo igo kwegendereria ikina keirere anene ogochakigwa gwa esa kwemanyekanete kuna Kisii women sako litikolia lero yekerenga kya ekenene no kwenekia buna kyanyare ko bayo sangireria ngeria nabo igo koyebuwa togochiase abonchoreri chinka kibaranyara ko bagochaka obonchoreri bwabo nigesa ke yabage koigoro bene murobiri okorekana sensemo ya Kisii Sports Club gorawa n'umunyakirogo wesake yo Jane Mura ekerabona abobisa aho anene korwase county baikirana na kubasira kinga cy'abantu bagenderete kuboriwa kwene kiyabuna nkweri kebare eriyo gokonyeka Nimeanza hivi, nataka tusonge mbele. Sitaki kuacha nyuma. What I'm intending to do, I'm intending to take these ladies far by requesting our Heavenly Father to help us move together with our leaders, move together with these ladies from the ground, Mama Mboga. And I'm requesting my president, because he told me to go and form a circle so that he may come in and assist us. In the circle ya kina mama wote, wawe wa mitumba, wawe wa kuuza samaki, wawe wa kuuza kila kitu. Everybody is inside here. This is a circle in Kisii now which is working. And our county government, kindly, don't feel threatened. This is a circle for everybody, and allow each and everybody to come and help this wakina mamas. Like now I had somebody whom I invited to come and be the MC of the day. He feared because he said he could be sacked from his job. We are not here to fight. We are here to build our county. I'm urging the county government to help these ladies move ahead, and we do things which can assist our ladies. Mwancho murire tukwiranira oroboti urutonyara ko bato koletera agwo machakano igoro yenchire ya muyogosira anene chisemi ime constituency ya Bonchari ase omochumba bwa ensemeyo Dr. Charles Onchoka nyara ko bakobwato kachi chekechira nyara ko ba echikoneka chiasirire amaga chiskuru ase ensemeyo muliki oitoda mo Steven noroboti urosenchira yobo ikirano Aseli tukulitanganiria kono no weche chako cha chiskuru au ime ya Bonchari nego mojumbe Dr. Charles Onchoke anyara gutaragate chiskuru na gochirane ni vera chikonya samagacho inseke ganchagia CDF nagende ward yariana chiskuru twarwange na chiskuru wange komi ne chief's office kyonsia ba chimilioni 13 13,400,000 city project area na ward skuru ikomi ne chief's office yemo umali bantu wa skuru ange sano ibere sano sato nyanya rekana na ruchi milioni 15 achirega gabo bonyando ere inse ya buyakumu ward anyare koru skuru inye chimilioni 13 na magana 13,400,000 iko ikarabono chibasana rure sechi skuru wao chi project yao igere chimilioni 34 inche bino maheti chokironda nkoro kwa Neli maore ero tuatwa dromo kwa manene muchumba itanya arago ikaseito ga ige skuru yito nande anene mono otoire birasi bine tore no magoroko to chakogendererie gorofe yiga abana banyare sibago somera kwenye nise yo mutogo somera
lakini bona iga twagokire turi no mogoko ikenyureke gimeke gogete no turaiga tugogete mono. Omujumbe niganyade ko baboli abateneri b'ekisukuru kwanekyo botumekyo buya bwenibo eyo elyo gosira kisemi nonyeni bende yo gosira kisukuru gwetera kibasari kerenchera sama tukale bosio nanche na arori na bondo tusakone kirenga buneyega na abantu bamitwa bonchaliga iga na bonchali ko imuka igoro gwetera CBC ya CDF tote be serikali mbya muna CBC ni ntogende ko ligiye besa buna cyo muchumbo ino oyerigiye besa ko rwandonsi tari ya CDF yoka ikiga cyo tokonya samaji tokonya ese bilasi bito nabo igatokonya se kipara kito biamono muchumbe ande genderera gukora magenderero twitabire nande twatebyo mwarimu itomane no kirwanda nga kibese kiki asoire kikore mega amagenderero torore nyumbe ya chirego biamono ntune community area maoncha twagoki mono ne body ito yonse na baibuli asokonyorwo igetuki kurwa serikali gwetera mutumbo ito egentekene no kubwatira n'abantu bali bagoja ko bali utagete gukonya bya gushaurirana bya gukwanirana wakora public participation ya comprehensive waterana kiwa wananchi batagete kwa batainayo kumanya kwao eyo karokera bana bate batageta match abosike batagete para ose batagete nyagitari ose batagete kiri bana batagete batebye itanganikiri chikoli bateba inkikera allowed ko ba finance na CDF chinga kiechio onchokia niga boliri bali abarekanire kugikeria barayi baregeti kunyara gwakanyeka na kwa barayi abachore chinga kichinto eruchyo bokoreri tubona chinga kije ke twakore chikura na gukora magendero na kitokubwatira ntokora magendero kubatika nikira twaliete ngakitwa kuri gichikura na bakonyera karokenda abamintu bakonya kwetana gagese chipara karokenda kunya kumusaba abantu gochimagega o kangene siasa tuwate bona siasa teyo bona no kora magendero twekanikira twalita sabana inchi asama tukale bosio omurobeli oyo bwekwana no gwechichek nigora agendera sa chisukuru ne chiwodi chinde imeabonchari niwe abeire ntune ntangani yokwana no gwechichek ase chisukuru au choboroso imebunge abonchari abwase bono omujumbe Dr. Charles Onchoka boliro botumekyo buya weni beye kwene kivuna ebirasi na gatemero beli awasi chisukuru choboroso yanyare kobake goikiranibu inseke ganjagia Constituency Development Fund CDF kolipoteria Ndizi TV korwa se bunge abonchari ya county ya Kisii eretariane Ndemo Steven Biamono murikyo itonde mo Steven Asorobotu rwase enchira yobo ikiranto gusuka mutu elitkolero nigo mwaziri bobotali Alfred Mutua anyara ko bago chakye bene omorobelio bwa morokerero ya matukatatu uyu nyara ko bago koleta amo ababwatani abe sector obotali anene kurwa ase chinse chia Africa ya mocha Selieta African Region Expo Okola chinga kiechio mtu anigaba kagoteba buna gose omubaro omokebwa batari abakuru akorwase chinse cha Afrika ya mocha anigorokanire koira na inseke gima asekeria baga kwenekia buna nigo barengete kubwatirana n'abawaziri korwase chinse chinde asokwenekia amangana yobutari abere kago kinwa engana nonya nabo yabage kwewo kuboko negati ababwatani au baikira nasu murubiri oyo. We got last year 1.48 million only. Tanzania with a population of 65 million got 1.4 also. Uganda with a population of 47 million got tourists about 815,000. Half of those were Kenyans. Tourism and position the tourism sector as one of the most important economic sectors for countries in the region, and therefore one of the main areas of cooperation among the East Africa community partner states. So today we gather not only to explore the immense potential within the tourism sector, but also to forge meaningful collaborations in and within the region that will raise East Africa to new heights as a premier destination on the global tourism map. Nomo waziri bwobonchoreria Rebecca Miano nigatere na chiserekari nigo chigenderete nemero berio kubwatirana kwene kiabuna everyone byabere bigokiniwa imense ya Kenya. Nigo boigo miana nyale ko bakobolia kubwatirana kwa bene kurwasi serikali chichi county likwene kiabuna amagendro gwetera sobwaga chwe Rwanda ebyanyale ko bawikera aba Kenya anene ase chi county imense ya Kenya. Aya niga yakwa na chinga kiba chako musangirekano orengetamangana ya Rwanda ase University ya Nairobi ase keria atebire buna ya nigo baucha kubwatira nababwatani au kwene kia buna Rwanda byabere bigo kiniwa ase nchire ya moyo gokinia obonchoreria nabo igo amangana uchumi.
Ladies and gentlemen, as we inch closer to our industrialization dream, both national and county governments are pushing towards an integrated and sustainable industrial development pathway targeting adoption of cleaner production technologies and resource efficiency. Besides, every effort ought to be made to embrace best global manufacturing practices and waste disposal. As Kenya, and as we strive to implement the ideas of Vision 2030, anchored on industrialization as the key to a middle-income economy with a high quality of life for all its citizens by the year 2030, the following 4 imperatives are critical. Number 1, availability of quality, reliable, and affordable energy, availability of appropriate technologies for industrialization, availability of skilled Nyarakoba gwikirana ase omuyega oyo no monyakirogo bwa abagavana gusekiombe kia abagavana ani waiguru oyo Nyarakoba gakorie chira ase atebang'ani go serikali chi county kirachikoba chiko bwaterana amone serikali enene kwene kia buna bwaga chibwe biwanda ebiwanyalire ko bigwikirana ase chi county asatebire nigo bono ebiwande birachikoba kwene kibanyare ko bikwena na mabaga yemeremo gochia ase abamenyi be chi county ao Waiguru nigo baigate babuna amangana na mange bigwande bibira chigokonya nenase ogokora obutaka imense ya Kenya na kugandio kubwatirana kwa babwatani ko rwase sector ao. In county governments, we are leveraging on distributed economies, an alternative structure for society with small-scale businesses in a local economic context that will lead to a more sustainable integration. With 47 distributed economies, we have the unique opportunity to tap into diverse local endowments that will be organized in the form of flexible units that are synergistically connected with each other to achieve scale and mutually beneficial relationships. Distinguished participants, capitalizing on these distributed economies will not only allow us to integrate backwards our value chain towards after implementation, but will also transform our counties by creating employment, expanding income potentials, and eliminating poverty. To be more specific, agribusiness presents one such opportunity across counties in Kenya. Article 3.3 of this agreement seeks to promote industrial development through diversification and regional value chain development, agricultural development, and food security. This presents an opportunity of transforming Kenya's agriculture into high value-added industries in counties. Further, the agreement encourages agro-industrial parks in regions, targeting both the integration and upgrading of activities that includes production. Ase entunda ende nigo omraibo mwazi mio Raila Odinga so kirina kogendera kogi kirina koye moche serikali asatebire niganyarire ko bage kubwata na amana bantu bali babwate obukwerekano kwene kibuna banyare ko bakwena na ekonda yo bonia bwa mabuta gochia se chise chisiko gocha imese ense ya Kenya. Hani agocha magega yobo tutukanu bwobogori bwa mafuta asechi gutumeka chishilingi bilioni 15 na ibere koenekiwa aseraira bonaganirie ogwetigia emeremo nabigo kwimukirwa egetambukiro omwaziri o energy Davis Achichir nabigo omwaziri o treasury Njuguna Ndungu askeria abamochiri na otana nigo babwatiranirie na mangana yobokurumi. I concur with Senator's suspicion that Njeri is the private financial enterprises funded by the Kenya shillings 17 billion illegally from the consolidated fund and received by the Ministry of Petroleum and Mining. The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury, CES, Njuguna Ndungu, have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution.
they stole money from the consolidated fund in addition to spending money way above what Parliament approved. They must not only resign, they must also be prosecuted. The oil companies, the Ministry of Energy and Petroleum have claimed that it is easy to verify that corporate tax is being paid by the oil companies. We agree that this shouldn't be a difficult task. So we are asking these firms to table the evidence of meeting the corporate tax obligations. Omancho murigerio roboti orurwaye Raila Odinga naru rogotoira asomo timoko enga kitogosoa asensemo ya kabere studio. Erio tumanyore mbaka Victor Sultani Ubanya tumanyona nara ya twariganirite asensemo ye chigosori tubasoskare. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemu ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Chumulgeria na bangendo chibagenda te otorigire kora sensemo ya Facebook kolende nganchere mbakwane chinga kitokora Emanyie chigosori chingaki etimu yenkoyo ya Kenya Harambee Stars egosori yabo ya kabere chitageka emerongo etatu na kianda kurubono baguchikosoria ne timu ya Seychelles nyora sentura ya wentangani eiki ya eta Harambee Stars nigo ya sirie gosori iyo kolende nigo ere na matumaini manene yo kubwa egosori yiri tukuliaro inyora nga Harambee Stars ne timu ya Seychelles ba umeranire aragatano na kabere sechinture chonsi Harambee Stars yagwire chigosori sano gosiria egosori gose baumerani maragatano narimo se Harambee Stars etarasiri gosori ende kolende yagwire chigosori sano nedro eyemo inyoranga edro eyomo yokegima gose gosori yomo kegima Harambee Stars etabwete nigo yarengo umwaka o 1998 ine Harambee Stars ne chikoene kia obo buibonde bwa gatano narimo kero kuligiri bagalio goso se World Cup so mwaka o 2026 ne chinsenye egosori yugo chakabene ntoli na matumaini nga vijana watafanya vizuri njengoro kwa Victor Sultano Bangi eye ne Emanyie chigosori tochakire korwa ensemo ya kitutu chache South abwa somo bunge bwenseme yo manyakanite na Anthony Kibage ndia chakire bene abiminano via CDF tournament sebunge yo kokwana maiga yoko bichakia mu bungo yini gatebrebuna egati yosekerenga yogo chakia ebiminano ebyo nakane kinga ngokonya arabasae koba goseko anyora aseba gosoka wichia anene asumutumoko bweruse yentambe anene koene kinga ngwe tangabale na mave sekinyoro buna ebinyugwa byogotindia retu achirega kolonji tournament yo mupira tu achire kolonji igore in line ne mipangilio tu abwate asege ndugekoro kwa strategic plan yetu igototaite tomente
abasae bali babwate ebiewa talents banyare ko expose their talents. This time round itogokora mangana umupira amaminyo. In the coming years itogokora umupira amaminyo ko basketball na volleyball. Ne team ya ito umwaka oyo gotutaite gokea nyibinywewa na bali bakunywa marioga ali atabwena retia sevinyo. Togoteba say no to drugs. Abasae batiga mangana ya drugs and substance abuse sevinyoro ekina kitogotema go push as a constituency. Ande ga abona tolega tole n'abagambi bebinyoro abatuleti tobwata abatuleti tobwata emikikumi tobwata aba assistant chief n'aba chief bonsipi in a sub county n'abantu bakuru ku the law enforcers n'abasigari beserikali bonds in Auta na Bwambo. We are pushing for the issue of reducing on substance abuse, reducing on alcohol abuse as a constituency. And tunyare go advancing into talents within our constituency. Ntugwate cash awards for the teams that will get, of course, to the finals. As a ensemo yabamura, they'll get number 1 ibago chakonyora about 150 na bintu binde igoro. Abasae abasubati bago chakonyora 100,000. Abamura number 2 bago chakonyora 100,000, abasubati banyora 75. Number 3 togo chakwa abamura 50,000, abasubati 30,000. Number 4 etokuru 30 na 20 respectively. Asengencho the number of lady teams echire chinke ko ekerogo pimanisha na chichaba Waigogo kwana chinga kicho gosiori gwa kumroberio yogo se tournament yo ya kitutu chache South na bapati ni kurwa sekembe ya CDF ase bunge yo awa na kiribu na mbale angekegi mako ene kinga tournament yo ko watania chigosori chenko yo na baigogo okonia ncho kango chigichire ko ene kiwa bikirano liyo ko ene kinga anene abanafunzi barase umutumoko motambe wanyara bale chinga kichingi yacho utumoka anene chinga kichiga bale ase rusa entambe chigosori echo nigo chikoene kiwa abwase omubwi gosegati ababwi bara chikoene kiwa omubwi ara chikoene kia konyora chishiringi chirebu emye yamo na 50. The chairman of CDF Kitutu Chache South constituency. The Retwachira launch the MGCDF tournament here to work as a constituency to go at the finals around 22nd of December. No for them to reduce drugs, especially when they are not holiday, to engage our youths in sporting activities. Majorly into what 2 sporting activities, that is football and athletics. Do athletics, at an advanced stage. Because we had so many teams, just soccer, till around 52, and girls teams to go to 16. So Togo Aka, Togo Kora, to check that world level, so still changing it in India, but say to compete favorably from the world. Manual to no manual team to work as the constituency level. Member ya CDF, seko kono mheshimiwa wetu, sasa uliye mpango ile. Asa wakonye vijana wetu. Ama nominate yetu ya kwana, tunyara kuengage vijana mwenga kia ya sasa uli drugs ya vile igoro, ili tunyara wakonya bana kuengage. Ende holiday uchikoera nyoranga, banyare bongora banyare bongora manwe. Engineering coach ya CDF office. So pia kelingro mpira tuakiribia bantu bano nyembanya gukora masoezi bari ngabaremo baba ko mpira bia bakatwika penalties tomanya kuwa chigori inyase isane sinye ngo creative ya nembia mono no mushiro mbia mono sokorete genteke egera abana bari kutuja South mangana yo bare Gusii batoko mepie egera togenderere timu yenko yo ya baralia ya Kisii Scribes FC nigo egendrete ne minno asebinyoro asekerenga yo kone kingango tumeka bale chinza chiabo chinde asencherengia anasokomerana na mashabiki na kosolia nabasaye anase chinga keji cherusa elioko basira gukwana chinga kibagosoletie nabaralia bwo abakikuru enkoyo kuru asensemo ya sameta nigo babere tingambia mono asogo kubayinyora ko basaba kugenderera nenkoye yo elioko ko umukia abasaye anene bali abatabwati emermo.
Kirambi yamana so chabo tarera so that you can expose us yani toro can at least to aso tele gibune captain yani akwani nango basaba mutu goto kobo jengo akira nambi yamon de bana de ro neli tanga na ndi beli omwe to tarera so bonke edinde tinya itako adastine jino mo kisa FC kwa nimbi yamon so bantu bali city kwa kocha to wa friend yamu na ko share lende ibindi bingi yamu Okwana waigomega yegosori yabarali ba Kisii Scribes FC abo bakurwase chi auchinyomba cyoborya au imena isko yorogongorwa Gusii nigo bali iteira go chikagendera ne chigosori ekyo liko ena kinga nkumira na bali nakobasira abasaye anachinga kichiga cy'umutumoko nigo ba ena kiribuna chigosori ekyo nigo chiko bakonye gutumeka buya chingaki batari asemermo yabo tambe yoberania wa mangana Jengoro Clinton ndiki Auta egosori aberengia tumeenjoy tumekuwa exposed at least nige within Tangani we are looking forward kogosori chigosori unechi tadi gega same toka but mashinani ali tukikuza hizi talents tunasiri Tangani Brighton Makori ndio maguru ase Ndizi TV ndiamano asiri tukalani gotwari ngasensema ya sameta buna Kisii Media FC ase gosori yeito ase kirenga buna noendo rabali kiba mangana tukatoreka tori free twara mnyoka nigeti yake ya vere game ya lenge game ngia kabisa gosori ngia sana Samari tangoro kwa Masa James the top scorer ne timu ya media tuachezera mo ne timu ya Sameda being the first game tuachezera we are into na abantu wa media korende mtochiko kora marekebisho kone kuna our next game or our next move ngochiko kora dore ya asitiko sori chinde as timu ya Sameta. Actually it's one way of outreach na to media house wa chi taseni yosire Gusii enejere mo ntuyo kuira na Gusii kuira no chia society wasito kuira na gatore free wara gosori na kumotivate basaba kuno tubatega sina sabari ngari batabwatega sia bande bari chukuru bande bari chirusa tumbera twakwana twagosorani nyone notokana no moyo yageranga nyone notokoso nere kale ngari na bakumanyanga nero nagasona bari kinenje mibi na police wali go boli kyo series wali go nakyo nyaka tukoka ko mori kira bombo mu advice togose bangambye mono media mugendere ko tubwats twasoire ligi yo waka provisionary mucho moto support yes mukunyara andi tunya tukubwaterana na kiribya mono Captain 001 amo na Brighton Makori ni mbaro chabwa Kisii Scribes FC bako represent Ndizi TV chingaki gosori gose ligi ya KPL area somutumoko timu ya Shabana ni area seri bagalia 14 maigayo gosori chigosori 10 kubwa chigosori bere kogenda makali chigosori nye na kubwa chigosori sano abwa sebono area somutumoko moke ikendie kolende era iranwe ikendie gochano nyarabo abashabiki benko yo osebe timu ya Shabana ni go bagenda takwaliga ni osebali ganetie gosori yake bosani ikendie yiga abwase timu ya mashabiki ya G9 nelia ya G6 bali ganetie egosori ya sechinse mocha gatembe G9 baba ikorete timu ya G6 chigolisato ase liga na isegero chinga kibanyete ligi ya KPL kuirana eiki egocha timu ya Shabana nigo era chigotimana ne timu ya Posta Rangers chitariki 25 chimutinyiga iyerabe Jumamosi egocha G9 na G6 Watu wa
Ona. Abista anatembea. Yo. Afu. Ondara. Vita. Tunaitakia timu ya Shabana kila laheri kerokera na ACC ligi ya KPLA kigocha tuchikora gusemba chigotiamana na Posta Rangers na kubwa egosori yabo ya gatatu mwanju muligire na raina kwali onete korwa asense moya Emanyie chigosori kulende na bange bagenda tego tobwati antete ngetere asobwango takida kopa gaste agoteba following live Vincent Mentago teba korwa Rigoma following Peter Omari watching korwa sugutanya mache na enjoy news hadi tamati Ariga Okinyi Daniel tuned kutoka Migori Chris Mongare anasema I'm watching live from Nyambera. Matiangi Omondo agoteba tuned in. Alafu Elizabeth Kerubo anasema Elizabeth from Riabugutu pamoja hadi mwisho. Alafu kuna mwingine anajiita Mama Purity Egesi Chakia morning from Bogirango Ekona watching live. Alafu kuna Nicole Kerubo kutoka Mwembe agotebanga ntuma maiga sebo sipaligeretia monere Nicole amaiga aikire mwanchumuligeria timanyi tigo sai no rengere tigo senuma no birengere bya igoro yegosori yenkoyo ye timu ya Shabana go chikosori wa asista kaisano isatunga giretinga timu ya Harambee Stars ngusabo kwabera asista kanga isano na isatunga getebone yabasoire geti timaiti birengere bya Harambee Stars go timu yenkoyo ya Kenya nechikobwa wasekubugwa ase egosori entaitentamboke asensemende studio Josephat Amisi timaiti osengosori kiagosoria achigonte inga amona Everline Osero ebirengere byabo mbire. Biamono Victor Sultan Bangase Maya Emanyie chigosori ngagete agochera senchere bwikirano nabo igachire omwanchwa omurigereria. Victor togo kwarigania sense Emanyie tu studio. Karibu sana. Asante sana. Akini tonare. Omate ko eike gocha ninje mbarange. Tarangiria se chigosori. Ya sengencho. Ya betelia sengencho etimu yenko ya Kenya. World Cup umetene gentekerene sana sense. Yani ensengima ense egosori yenko yo World Cup. Ego chikosori ase timu ya ense ya Kenya no era se World Cup qualifiers. Wono litikulia lero ngosori actually that litikulia lero. Ase chitaika isano chirebosio. Ngosori ne timu ya Seychelles. Timu ya Kenya gosori araga 5 na limo. Wikirabono ya bwire chigosori isano egosori ya mweka endedro. Josephat Amisi Everline Osero. Kenya ndochikobua omogorobole. Ntore no gosemeria kurinde oisikorigereria Victor ase gosoria nyatoko bigweta liriba nyatoko bakosora ne ense ya Gabon ose timu ya Gabon ndoroje ase edaika 25 na mona rio etimu ya Harambee Stars nyatoko bikubeka egori nabange baba Kenya tugatwara amatumaini ngakero kende ase gipindi getangani ise jidaika 30 nyareko bikubeka etwabire bosio bono abange nigo banyatoko bagusiria ogosemberi kwabo chingakie timu ya Gabon nyatoko bikubwasi gori bere ase egoria yemo ase timu ya Harambee Stars lakini Josephat Amisi ya Gabon yaringi na Seychelles yes abona naikagotebi ase chigosori chionsipi
Kenya ya gosori na Seychelles. Yes. Ama tumaini yao tebanga tutashinda. Lakini umaite there is a first time for everything. Abera aventunde ntangani ya Seychelles goitenze ya Kenya. Akore ni tunama yatukoganeria Kenya. Herinde twenyorero bubuyogo. Wisakorigeria se eteboeria atarakora kigima ntobwate timu ya Ivory Coast yere Cote d'Ivoire ntobwate timu ya Gambia Burundi neyo ya Seychelles bakonyara ko bakosoria wisakorigeria se etebeyo ya F chitimu buna chirichia Ivory Coast ne chitimu gosene cyanyara ko bachikogosoria nda chiakorera bya kigima se engoyo anene se World Cup. Chakole buya no ene timu ya Burundi ya expected nga ebuwe agosori ya bentangana kolenda se agosori ya agosori tiwe ANC ya Tanzania timu ya Burundi ya baikolete timu ya Gambia so na tokomanyereri nga Gambia ne timu enkongo kolende Burundi ya chire actually agosori ya Burundi ko agosori we ya Tanzania minute nga bora nyale bitimbi yo yayigo manyeti kikirete lakini Burundi ase entunde tangani ya warokiria agosori ngia ngo kwa mchezo chochote kinaweza kutokea. Biamono kigima amashabiki aria ye timu ya Harambee Stars nitole no gosemeria nga obubwi ase ubutko rero niko barachikoba kweneke ucha timu ya Harambee Stars. Kabisa. Embura Victor Negere toka begotua mense ya Kenya anene Osero ngorwa Gusii last time twakoboretie the state yegeti ogatotebe ngase nchembure nyinge ona obo gendere go sobwa gachibegeti kuni obogenda tokobogoterena umoroberekero kende mbure nare bagotangira nyara ko bagotambuka wikera umwakonde minute nga emeroberi ne menge emburera chikobe gotenenia anene asobwa gachona itkorera Everline ntwaranga omochumbe bwe constituency ya Bonchari nyara ko bagochake bene umoroberi bokwena na chicheki kweneke bune birasi byanyara ko bikwa gacho abange banyakonde ko kare gota emburango twere bayimwere chimatiri onse bona bagotanga tigatuganye mbure nyara ko bekwera emburane egatie bita nyara gutangika buna enjerero natebanga komnyoka iga ngira nigo chiga sinde ya mbwata segete bona igo tokomerera Eso korigere mbreteri gotumatko. Teli gotumatko. Mayere na bora yo getengo tuera ngonyore tukarigo. Lakini nda saba nyakonda na bara agacherero. Mambie tuisa Leo no mwancho murigeria soko ene kinga kwanyare ko gusanga amona intumeroberi akorubwa kete goikira chinga kibunechi asonyare ko batoko sanga amonae Emanyie Jumatato kuruchinsemo chonsi boigo chinsemo chia chigosori. Mwancho murigeria mbia mwana bonekero gendrete gotobwate asensemeri ya Facebook emiroberi yonsi ya Ndizi TV na bogo tonyora witra Ndizi TV News Digital. Inyoro no tore mase yemochinsa emirongo ebere ase website yetu www.ndizitv.net. Wetera se YouTube na bogo tobwate bana Ndizi TV News elitera ngoro kwa Josephat Amisi no linyara ko bakwenekia buna agochere wetera somo no bimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta. Abasaki baito bari twabato kwatra no sabari kibaito kweneke buna mwana wikira sentra yo wikano ndokweba ko bakiranga mbyamano ileteriane Everline Osero. Aliba ene kinga aikira ni kurwa sense moya Emanyie chigosori ngamona captain 001 amona ongwesi Conrad gobaira lingambia mono olione kichibi cha mona malegia wikere ne repetro ira mokira Emanyie chigosori ngoro kwa Victor Sultano bangi mwancho maligia buna butambe ipo siku tuzidishenia.